Tere! Täna vaatame, kuidas aktsiaid osta või müüa. Selleks tuleb internetipanka sisse logida ja menüüribal valida kogumi investeerimine ning paremast äärest väärtpaberi veerust valida aktsiad. Vaikimisi avaneb Tallinna börsi aktsiate nimekiri ja kui on soov liikuda kuskile teisele turule, siis lehe keskosas saab teise riigi nime valida, kuid praegu piirdume kohaliku turulehega. Ja kui on soov otsida konkreetset aktsiat või ETF-i, siis saab ka nime või isinkoodi alusel otsida. Ja iga aktsia juures on olemas tegevuste all ostu- või müüginupp või jälgimisnimekirja lisamise nupp. Kuid alternatiivina võib alati vajutada ka aktsia juures olevale lühinimele. Ja võtame täiesti suvalise näitena kõige esimese Arco Vara aktsia, mis järel avanebki selle üksikaktsia infoleht, kus näeb hästi kauplemispäeva statistikat, mõned olulised ettevõtte finantsnäitajad, aga ka aktsiahinnast ajalugu. Ja selleks, et osta või müüa, on lehe paremas ääres vastavad nupud ka olemas. Ja pärast ostmise nupu vajutamist olemegi aktsiaorderi lehel, mis sisuliselt ongi korraldus pangale osta või müüa vastavat aktsiat. Ja võtame tagasihoidliku koguse ühe aktsia. Ja nüüd järgmiseks on otsustuskoht, kas me selle orderi esitame limiithinnaga või turuhinnaga. Lihtsam variant on turuhinnaga order esitada ja sellisel juhul saab see tehing kohe tehtud hetkel parima pakutava hinnaga. Kuid limiithinnaga orderi puhul me saame ise valida, mis on see maksimaalne hind, millega osta või kui me müüksime, siis mis on minimaalne hind. Ja selleks, et hetke turuseisu näha, saab turusügavuse nupu alt vaadata, mis on hetkel pakutavad hinnad ja kogused, millega ollakse nõus ostma ning kogused ja hinnad, millega ollakse valmis aktsiaid müüma. Ja valimegi siit limiithinnaga orderi. Ja paneme hinnaks 1,73 eurot. Ning järgmises lahtris saame valida selle kuupäeva, kui kaua order kehtib. Et võime panna natuke pikemaks ajaks. Lootuses, et aktsia hind jõuab meie seatud limiithinnani, kuigi ta seda ei pruugi teha. Ning Tallinna börsil kaupleva aktsia puhul selinuke nüüd nii oluline ei ole, kuid kui oled ostmas aktsiaid välisvaluutas, siis võid anda pangale korralduse automaatseks konverteerimiseks, ise paralleelselt konverteerimistehingut tegema. Vaatame kõik lahtrid üle. Kui kõik on ilusti täidetud, siis vajutame order valmis nuppu, kus me saame üle vaadata, kas kõik läks õigesti. Vajadusel muudan orderit nuppu abil. Saame oma andmeid muuta, kuid antud juhul kinnitame orderi. Nüüd on order börsil edastatud ja siin kohal väike soovitus, et üldjuhul võiks kasutada limiithinnaga orderit selleks, et vältida mingisugused hinnaüllatusi, mis võivad tekkida, kui orderit sisestades parasegu aktsia hind peaks oluliselt kuskil suunas liikuma. Selleks, et oma töös olevaid ordereid vaadata, tasub menüüribal valida uuesti kogumine investeerimine, kuid nüüd minna minu portfeli vaatesse, kus kohe lehe alguses ongi kõik töös olevad orderid välja toodud. Ja siit saabki vaadata, saab ülevaate oma orderitest ja vajadusel saab ka orderi tühistamise soovi edastada, kui peaks soov muutuma. Ja lisaks näeb minu portfeli lehel ka kõiki juba tehtud tehinguid. Samas meenutuseks, kui sul tehing on turul tehtud, siis reaalne aktsiate ja rahade arveldus toimub alles kahe pangapäeva pärast. Samamoodi näeb minu portfeli lehel ilmselgelt ka kõiki enda olemasolevaid investeeringuid. Ja nii lihtne see oligi. Edukaid investeeringuid.